you can watch and listen to great and powerful messages from different men and women of God, preachers, prophets, teachers from all around the world on www.anointedtube.com. Hey there, this is Anointed Tube. Anointed Tube is blessing and changing lives around the world. We are a data hive of videos by preachers, gospel ministers, motivational and financial speakers from around the world. We need your help and monthly donation by clicking on the donate subscription button on the homepage and also on the video page. You choose the amount you want to donate monthly. Nothing is too small or too big. We are targeting 5,000 people to subscribe now, and we need your help. It is remarkably easy to navigate on the site. Simply click on the photos of any preachers of your choice in Africa, America, or elsewhere shown at the top of the site. Scroll down to see the preachers' pictures. Click on any of the pictures to start watching and catching up with videos from your favorite ministers. Videos can be shared on all social media platforms. We need your help now. Which is made of 5 singers and 7 musicians from several African countries, Côte d'Ivoire, Ghana, Nigeria and Central African Republic, and who are committed to serve God. The cultural crossbreeding within the group is part of the quality of their work and inspires the group with an international future. Les Anges de l'Éternel took part in several great shows, concerts, TV programs, festivals, etc. in Côte d'Ivoire as well as in the sub-region. On November the 28th, 2004, Les Anges de l'Éternel organized an Ivorian and Ghanaian great live concert in Abidjan called Jericho 2004 to call for God's intervention to take Côte d'Ivoire out of the crisis it has been through since September 2002. The concert covered over 10 singers including 2 famous Ghanaian gospel singers. Les Anges de l'Éternel represent on the African scale one of the most involving group mastering well live shows. Les Anges de l'Éternel has benefited from an initial recognition of the values on national and international scenes. 2005 winner of prestigious Ebony Music Awards for Christian Music. Winner of Top Door for Best Christian Musical Group. Winner of Safancom Awards for Best Group in any category. Nominated in Gaining Chelsea for the Best Free Artist of Côte d'Ivoire among 12 nominees and won the Revelation Prize for 2005. Also nominated in Chorus in 2004 in the category of Best African Gospel Group. And winner of the Best Christian Music Album 2006 for the RTI Music Award. But with much humility and faith in Jesus Christ of Nazareth, Les Anges de l'Éternel has grasped all these great challenges. May God bless all those working beyond the scenes, ensuring the success of this young group through their support and advice, and people who are watching this DVD.
it's in our own hands. So we need to learn the shedding of blood because of power is not of God. The blood of Abel and the victims who were killed are still crying to God. Let us all be one, love one another for a better Mother Africa. Let us all unite, love one another for a better Mother Africa. Peuple africain, c'est la solution à tes problèmes. Peuple africain, c'est la solution à tes problèmes. Peuple africain, c'est la solution à tes problèmes. Peuple africain. Plongeons nos habits souillés dans le sang de Jésus, peuple africain. Arrêtons les guerres, les bagarres inutiles. Oh, africain. Africain, réponds-toi. Africaine, réponds-toi. Africain, réponds-toi. Souviens-toi du sang d'Abel qui crie vers Dieu. Souviens-toi de tous les morts qui pleuraient de Somalie, Burundi, Sierra Leone, Côte d'Ivoire. Ils nous interpellent, l'Africain, prêchons la paix, la fraternité, l'unité, l'amour. Pour toi, pour nous, il y a une solution. C'est la solution à tes problèmes. Peuple africain, il est la solution. C'est la solution. La solution, c'est pas à tes problèmes. Peuple africain, c'est la solution à tes problèmes. Peuple africain, c'est la solution à tes problèmes. Peuple africain, c'est le temps de la gloire, la victoire arrive. Africa pousse les cris de joie, ne pleure plus. Ouais. Africa. Yeah. Ok, Africa mamwe mjasoblama esunyamye. Africa mamwe mjasoblama esunyamye. Africa mamwe amjasoblama esunyamye. Africa mamwe mjasoblama esunyamye. Côte d'Ivoire mamwe amjasoblama esunyamye. Africa mamwe mjasoblama esunyamye. Kenya mamwe amjasoblama esunyamye. Africa mamwe mjasoblama esunyamye. Unive mamwe amjasoblama esunyamye. Africa mamwe mjasoblama esunyamye. Africa unisons-nous pour louer Jésus-Christ. Africa unisons-nous pour louer Jésus-Christ. Amen. Unisons-nous maman. Africa unisons-nous pour louer Jésus-Christ. Africa unisons-nous pour louer Jésus-Christ. Amen. Unisons-nous Africa unisons-nous pour louer Jésus-Christ. Africa unisons-nous pour louer Jésus-Christ. Amen. Unisons-nous, Alléluia. Oh, Africa.
chantez Jésus pour vos saluts. On va louer le Seigneur, hein. Et bah. En mon âme, il faut tout volant. On dit Jésus qui l'est. Il en il faut tout la golée. Jésus qui l'est, qui ça va, il faut moussao. Et il est la go qui l'est, il faut. Jésus qui l'est, il faut. Abraham la go qui l'est, il faut. Jésus qui l'est, il faut. Isaac la go qui l'est, il faut. Et bah. Que Dieu remplis-toi du Saint-Esprit. Il est consolateur, il est la clé. Il est la clé pour ta nouvelle vie. Oh Jésus, nous implorons ton esprit. Il est la clé pour ta nouvelle vie. Oh Jésus, nous implorons ton esprit. Jéhovah, fais descendre ton esprit, Fais descendre, afin que nous t'adorions en vérité. ça c'est vrai. Jéhovah, fais descendre ton esprit, afin que nous t'adorions en vérité. Oh ya yo, Jésus ne oh ya yo, la gone oh ya yo, bamle dodo oh ya yo, oh ya yo, Jésus ne oh ya yo, la gone oh ya yo, zuzu wewe oh ya yo. C'est le moment de parler en langue, hein? Tu dis quoi? Louez, louez, louez. Louez Dieu, louez Dieu, louez Dieu. Oh, louez Dieu, louez Dieu, louez Dieu. Il y a quelque chose que tu dois invoquer dans ta vie. C'est le Saint-Esprit. Est-ce que tu as entendu? C'est le Saint-Esprit. Hey. Il est puissant d'être. Jésus est puissant. Oh, ah. Il est puissant d'être. Jésus est puissant. Oh, ah. Il est puissant d'être. Jésus est puissant. Oh, ah. Il est puissant d'être. Jésus est puissant. Oh, ah. Hey. On y va. Amen. On a
into every truth. Together let us sing our joy to the Father, our joy to the Son and the Holy Ghost. God created all things. Jesus came to save us. Holy Spirit guiding us into every truth. Together let us sing our joy to the Father, our joy to the Son and the Holy Ghost. Oh yeah, yeah. Under above all fathers, Jesus King of all kings. Holy Spirit above all spirits, knows every truth. Knows every truth. Under above all fathers, Jesus King of all kings. Worthy to be praised and walking in the way of Jesus. Holding our hands and walking in the way of Jesus. Dieu a créé toutes choses. Jésus est venu nous sauver. Le Saint-Esprit nous protège dans la vérité. Ensemble chantons tous notre joie au Père, notre joie au Fils et au Saint-Esprit. Elle est sur le Père, Jésus rendait tout le roi, Saint-Esprit au-dessus de tout esprit et vérité. Elle est sur tout le Père, Jésus rendait tout le roi, tenons-nous les mains et marchons dans sa voie. Tenons-nous les mains et marchons dans sa voie. Nous t'aimons Jésus. Elle est sur tout le Père, Jésus rendait tout le roi, Saint-Esprit au-dessus de tout esprit et vérité. Elle est sur tout le Père, Jésus rendait tout le roi, tenons-nous les mains et marchons dans sa voie. Tenons-nous les mains et marchons dans sa voie. Nous te glorifions Jésus. Tenons-nous les mains et marchons dans sa voie. Et marchons dans sa voie. Tenons-nous les mains et marchons dans sa voie. Et marchons dans sa voie. Tenons-nous les mains et marchons dans sa voie. Dieu créa l'homme à son image. Pour lui, chacun lui doit obéissance. Laissons l'Esprit de Dieu nous conduire. Que le sang de Jésus nous réconcilie au Père. Soyons tous des ambassadeurs de Dieu sur la terre des hommes. Proclamons les merveilles de notre Dieu dans ce monde, partout où nous sommes, afin qu'ils comprennent que son pouvoir nous transmet l'amour, la paix et la joie. Que son pouvoir nous transmette l'amour, la paix, la joie, l'unité. Entre nous et nos
conduire. Que le sang de Jésus nous réconcilie au Père. Restons des serviteurs sur la terre. Dans ce monde, portons le flambeau de l'évangile. Soyons tous des ambassadeurs de Dieu sur la terre des hommes. Je veux le dire. Proclamons les merveilles de notre Dieu dans ce monde, partout où nous sommes, afin qu'ils comprennent que son pouvoir nous transmet l'amour, la paix, l'unité. Que son pouvoir nous transmette l'amour, la paix, la joie, l'unité. Entre nous et nos amis, Que son pouvoir nous transmette aimons-nous les uns les autres. l'amour, la paix, la joie, C'est le premier commandement. Moi je Que t'aime. son pouvoir nous transmette l'amour, la paix, la joie, l'unité. Que son pouvoir nous transmette l'amour, la paix, la joie, l'unité. Que notre vie témoigne la gloire du Père. Oh oh oh, de toute notre vie, aimons-nous les uns les autres. Partageons, pardonne-nous les uns aux autres. Ainsi, nous pourrons louer l'Éternel. Oh, nous et nos amis, Son pouvoir nous transmet aimons-nous les uns les autres. l'amour, la paix, la joie, l'unité. Son pouvoir nous transmettre l'amour, la paix, la joie, l'unité. Oh, nous et nos Son amis, pouvoir nous transmettre aimons-nous les uns les l'amour, la autres. paix, la joie, l'unité. Moi je t'aime. Son pouvoir nous transmettre l'amour, la paix, la joie, l'unité. Yeah, yeah. Nous transmettre Yeah, yeah. la paix, la joie, l'unité. Que son pouvoir. Recevons la paix, Recevons la grâce de Dieu. recevons la joie, Recevons la paix de Dieu. recevons la paix, Recevons recevons la joie, cette grâce que l'Éternel nous donne de recevoir la joie. recevons la paix, Recevons, recevons la joie, recevons, recevons, recevons la paix, recevons. recevons la joie. Allez, reçois sa paix. Allez, reçois son rétablissement. Tout le monde recevait, tout le monde en reçoit. Alléluia, dis Amen.
hey, blessings to you. Wonderful. Glad to come your way again. All right. I just want to share this wonderful video with you. Chris song that will bless your life. He blessed me, and I know it's going to bless you. All right. I want you to listen to it. At the end of this video, I will be praying for you and with you, knowing that God is going to bless you. So take your time to get to that place of prayer. All right. Be the best that you can be and do the best thing in life, because you are greater than where you're coming from. You are good. You are going to get to where you are going in life. Your destiny is secure, is protected by God, and you're going to get there. All right. Be the best person that you can be. But before that, I need to introduce to you 3 things that God has enabled me to do. There are more things, but I'm going to just introduce to you 3 things that God has enabled me to do today to bless the world. The first one I'm going to introduce to you is Discover the Real You and Change Your World. Discover the Real You and Change Your World. This is my book. This book is all over the world. A very, very powerful, anointed book, full of grace, loaded with a lot of information, that right information that we prepare your destiny, that we empower your future, empower your life, strengthen where you are going to, and make it better. See your tomorrow as possibilities, and walk into those possibilities for you. And this book can be ordered from Amazon, from eBay, from Ben and Nobles, so all over the internet. You can just go Discover the Real You and Change Your World by Reverend Aforen S.O.G. Ego. I'm the Bishop of Ministry Worldwide, but by God's grace. So you can you get this book for yourself, get a copy for your friends, for your neighbor, for your colleagues, and all this. Everybody that needs it, even for strangers to get it, because somebody needs to read this and be empowered. Because if you don't discover who you are, who you are will never discover you. All right, where you are going is in you, but you have to let it come out. And you have to get there, because you carry your destiny inside of you. And every time that you walk into a new season, the light of your destiny will be seen. But if you don't know, you will not know when you get into your new season, and your new season will not speak for you. So I don't want to go into that right now, but get the copy. A lot of things inside. You're talking about your creativity, your potentials, who you are, your limitless potential. Potentials. They talk about your greatness, that you are somebody. So much that you got to get the book for yourself. Now, if you live in Africa, let me just read some of the what's the book, what it contains, and let's read the content of the book, if you don't mind. I know we need to get the song ready. Oh yeah, just give me some few time. Number 1, chapter 1 talks about you are a spirit. It talks about chapter 2 talks about you are somebody. Chapter 3 talks about unleash your limitless potentials. Chapter 4 talks about problem and solution. Chapter 5, don't give up, but give into faith. 6, realizing your goals. 7 talk about controlling your mistakes. 8 talks about the struggles within and without. God has destined you for life, living and loving. Believe in your creative abilities. God's energy at a crossroad guaranteed. Be a prayer giant, you are inherently. Be a praise giant, you are inherently. You are what you think and confess. Getting what you want in God's time. Don't be diseased with worry. I love that a lot. Don't nurture spiritual. Yeah.
Écoute ça. Louez-le, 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 louez-le. Asibo, bang, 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 bang. On élève, on l'adore, on l'acclame, on le loue, on l'adore, on le loue.
for it is time. Yesterday is gone, a brand new day, a brand new day. Get ready with me, for it is time. Yesterday was so dark, everything turned upside down. All hope is gone, help seems to fade away. Behold, a brand new day is coming, coming. The light of hope has begun shining, shining. It is time to take all your possessions. It is time, it is time, it is time, it is time to get hold of your blessings. Yesterday is gone, a brand new day, a brand new day. Get ready with me, for it is time. Yesterday is gone, a brand new day has come now. Get ready with me, for it is time. Weeping may endure for a night, but joy cometh in the morning. Even still sinners, Jesus came and died for us. He cares for you and me. Cares for you and me. It is time, it is time. Take all your possessions. It is time, it is time. Get all of your blessings. Yesterday is gone, a brand new day has come now. Get ready with me, for it is time. Yesterday, yesterday, yesterday. Yesterday is gone, a brand new day has come now. Get ready with me, for it is time. Get hold of your blessings. Yesterday is gone, a brand new day has come now. Get ready with me. Jesus, I will love you more than yesterday. You turned my life around again. You are the way, the truth, and life. Oh, Jesus, you're the only one who cares for me every day. I won't cease to say I love you. Ooh, yeah, yeah. While a sinner, Christ died for me. He paid a debt he did not owe. Behold, I'm a new creature, and all things have passed away.
Aji, and I'm a member of Les Anges de l'Italienne. I'm 21 years of age, and I'm also a Ghanaian. I started singing when I was younger. I started in the church. Also, sometimes I sing in the studio. I used to work in the studio, yeah. And it came to a time that they need people to translate the songs in French to Fancy and English. So our manager got in contact with me in Ghana, and he introduced me into the group. I feel alright. Everything is going on in the group. Sometimes we get a little bit of problem, but as we are ladies, we just solve it out among ourselves. It is my wishing that we should go further and further. Côte d'Ivoire, we are not. It's always my way that we shouldn't even stay in Côte d'Ivoire alone, even in Ghana, but London, yeah, that's USA. Yeah. My role model is Sissy Winans. I like this woman because she sings under inspiration. She sings under the anointing of God. When she sings from her heart. I like the way she sings and everything that she does. The best song I like in all the 14 tracks that we have is The Train of Jesus. Are you ready? I like this song because in the song it says that no matter who you are, whether you are poor, rich, whether you are Ivorian, Ghanaian, Nigerian, Cameroonian, everybody, we are all one, together as one. So no matter what you are, live everything and join Jesus. When you have God, you have everything. The train of Jesus is coming, hallelujah, hallelujah. The train of love is coming, hallelujah. Let's get on board. Dieu créa l'homme à son image. Pour lui, c'est que lui doit obéir. Salut, moi c'est Dorine à l'état civil, je me nomme Bléi, Irmé Martial Dorine. Je suis arrivée à la musique, je pense, à l'âge de 12 ans. C'est vrai que je n'aimais pas trop la musique, j'avais un oncle qui était maître de chœur, qui m'apprenait plus. Bon, à l'église on m'a dit que j'étais appelée à chanter un jour pour Dieu. C'est ainsi que je me suis intéressée à la musique. Et la personne que j'aime beaucoup dans la musique, j'aime deux personnes. J'aime Maggie Blanchard, j'aime aussi Sissy Winans. Maggie Blanchard pour son thème vocal et puis ses textes et puis son engouement dans la chanson. Et aussi Sissy Winans pour l'esprit. Parce que quand elle chante, elle me déporte en tout cas. Je suis beaucoup dans l'esprit quand elle chante. Et ces textes me plaisent beaucoup. C'est vrai que je ne sais pas bien chanter ces chansons, mais ces textes me plaisent beaucoup. Et dans sa sainteté, car il honora notre race, son règne à tout jamais. C'est une chanson de Maggie Blanchard. Comment je suis rentrée dans le groupe Les Anges de l'Éternel? Vraiment. J'étais un jour à une pétition où j'ai été invitée, je pense. Et là, nous avons passé un test. Et à ce test-là, je pense que j'ai été admise. J'ai été admise à un groupe des Anges de l'Éternel. Avant, quand je venais, c'était seulement des instrumentistes. Et c'est ainsi que peu à peu, nous nous sommes rencontrés. Nous avons fait ce groupe-là, qui est des Anges de l'Éternel. Et dans les Anges de l'Éternel, sur notre deuxième album, qui comprend 14 titres, bien sûr, j'aime une chanson que ma soeur a chantée. Disait I love you. Cette chanson vraiment me plaît parce que je me retrouve dans cette chanson et puis la signification de cette chanson pour moi c'est grand. Jésus, je veux t'aimer parce que depuis que j'étais encore dans le monde, il t'a plu de m'amener à toi et de changer ma vie. Et en toi, j'ai une vie nouvelle. C'est ce qui me plaît dans cette chanson. Oh Jesus,
You are the only one who cares for me every day. Mon entente a été difficile au début. Parce que nous sommes des personnes, hein, et chacun a son comportement. Mais au fil du temps, nous avons appris à nous connaître et à marcher ensemble. C'est ce qui me plaît aujourd'hui. Je m'entends avec mes soeurs. C'est vrai que nous venons de divers horizons, mais par la grâce de Dieu, aujourd'hui ça va entre nous, nous nous entendons bien et nous parlons les mêmes langues. Je parle un peu l'anglais, je parle ma langue aussi, le français. Et mes soeurs aussi parlent un peu le français. Bon, ça va. En tout cas, nous voulons proclamer les merveilles de l'Éternel et nous voulons que les gens nous acceptent tels que nous sommes. J'étais là, j'allais à l'église, la chorale des enfants bien sûr était en répétition. Ils ont mis une chanson sur le tableau, et vous savez, chez nous ici on écrit les chansons au tableau, puis on apprend. Comme ça, ceux qui devaient prendre la chanson en solo n'arrivaient pas. Et le maître de chœur a dit comme ça que Olga, tu veux essayer? Et j'ai commencé à chanter. C'est comme la musique est partie chez moi. En fait, je ne voulais pas chanter, je voulais être juge, mais ça paraît marrant, mais c'est vrai, je voulais être juge. Et comme ça, je me suis adonnée à la musique. Voilà comment je suis rentrée dans la musique. Comment je suis rentrée dans les anges de l'Éternel? Je faisais des études au Ghana. Il y a mon ancien groupe, notre manager, je suis le chef d'orchestre qui s'appelle Kessi, qui m'a appelé quand j'étais au Ghana, qui m'a dit: ah, il y a le promoteur du groupe Les Anges de l'Éternel qui demande à te voir. Je dis: ah bon? Il demande à me voir. Pourquoi? Il dit: en fait, le monsieur a écouté notre maquette et il a besoin de toi dans ce groupe. Écoutez, les études étaient à ce moment-là très sérieuses pour moi. J'ai hésité, j'ai dit non, je ne peux pas venir, je ne peux pas laisser les études comme ça pour venir parce que d'abord papa serait un peu fâché. Bon, du coup, je prends la décision d'arriver et c'est comme ça que le promoteur et moi nous sommes rencontrés et j'ai adhéré au groupe Les Anges de l'Éternel. Mon rôle dans le groupe Les Anges de l'Éternel, d'abord je suis soprano qui est la première voix. Ensuite, encore, je suis lead parce que j'ai des chansons même sur l'album qui sont chantées par moi. Et pour ce qui concerne l'entente, je suis un peu d'âme forte, d'âme de fer, très très stricte. Donc, dans le groupe, on dit sur le gars la teigneuse. Hein. Dans le groupe, il y a toujours quelqu'un un peu qui déconne un peu. Je suis cette personne, mais je suis très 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 dure. Donc, j'ai le caractère des noms parce que je suis née au milieu des garçons. Donc, c'est comment je me comporte, mais il y a une entente parfaite. Et si ça déconne un peu, bon, je délire un peu aussi dans ça. J'ai deux modèles, si je peux m'exprimer ici. Ici, en Afrique, mon modèle, c'est Ounel Mala. Et sur le plan international, c'est Nicole Miller. Ounel Mala, parce que je ne sais pas comment m'exprimer, mais ce chanteur, il est à part. Il est vraiment à part. C'est-à-dire, sa manière de louer lui donne l'envie à toi, même si tu n'es pas chrétien, de vouloir louer ce créateur-là. Et Nicole Miller, parce que cette dernière-là, quand je l'écoute chanter, même si j'ai des problèmes, ça me passe. Vraiment, ces personnes sont loin de Dieu parce qu'elles louent Dieu. C'est mes deux modèles en fait. La version préférée sur l'album, c'est Aïe. Précisément la version française, parce que c'est là que tu dis. C'est toi, Seigneur, que j'ai cherché. C'est toi que Seigneur j'ai cherché dès le jour levé. Ce que mon cœur disait, Jésus le fera. Ce que mon cœur désire, il le fera pour toi. My name is Bawa Saki. How did I get into music? I started singing when I was a child. I saw people singing in church, and I had the urge to sing. And then one day, my pastor just called me to sing in church, and then
I sang beautifully, and then I sang wonderfully with the anointing of God, and I just got into music just like that. But I was in Ghana, and I worked there. I am a secretary by profession, the producer of Manchester United. He's my church member. He comes to Ghana to visit us sometimes. So when he comes, he sees me sing, and then I think he remarked that I could sing very well. So one day he just called, he said he needed my help. I had to come help sing and all that. Well, I didn't really want to come because I had to leave my country to come to another country. But I just came all the same, and then just because it's been like that, and then I'm still in the beginning, when I got to the group in the beginning, it was very difficult because I didn't speak French, and then we come from different Ghanaians, Ivorians, Nigerians, and then it was difficult at first. But now I can speak a little bit of French, and they can also speak English. We learn to, cooperate with each other and then adjust to each other. So now it's okay. My first role model in music or in life is Jesus Christ himself. That's my first role model because he is the author and the finisher of my faith. He created me to sing, gave me that gift to sing, and then he's the one I can look up to give me inspiration, to motivate me, to help me in everything. He's the one to anoint me to do that which he has called me to do. So he's first and foremost my role model. That is Jesus. And then here I think it is this woman, she's called Constance, and she sings very well and with the anointing of God and with I don't know, she's just too good to explain. I just don't know. And then I just love the way she is. She's my favorite song on the album is Je ne veux. That one I sang it myself. But why it is my favorite song is that is my favorite song because it is a form of bringing people to Christ. So that is a form of bringing people to Christ, because maybe I cannot preach like the pastor's speech, but in my singing I can bring people to Christ. Jésus va changer votre vie, ne craignez point, avancez. Goodbye. Oh, Africa, where lies our destiny? It's in our own hands, so we need to learn. The shedding of blood because of power is not of God. Jésus est la solution à tes problèmes, peuple africain. Youth of the world, sing Jesus together for your salvation. Jeune du monde, levez-vous et avancez. Ensemble chantez Jésus pour votre salut. Oya-i-yo, oya-i, Jésus ne oya-i-yo, oya-i, Lagone oya-i-yo, oya-i, Pamre dodo oya-i-yo, oya-i, oya-i-ye, oya-i-yo, Jésus ne oya-i-yo, Lagone oya-i-yo, Zuzuwewe oya-i-yo. Elle est sur tous les pères, Jésus a de tous les rois, Saint-Esprit au-dessus
Dieu créa l'homme à son image. Pour lui, chacun lui doit obéissance. Laissons l'Esprit de Dieu nous conduire. Que le sang de Jésus nous réconcilie au Père. Restons de dignes serviteurs sur la terre, dans ce monde, partout où nous sommes, afin qu'ils comprennent que son pouvoir nous transmet l'amour, la paix, l'unité. Que son pouvoir nous transmette l'amour, la paix, la joie, l'unité. C'est fort, bah c'est un dia. Iradi ufata eya, iradi ufata nasia. Asai beji wa ei, dadie asida seo. Aye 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 aye. Why cry no be you say? Wait here, why cry no be you say? Say obedient in kwa, betu wa maninya. Wait here, yesu kwa, oya me bana no be ye. Yeah mamo, yesu yesu mo. Niyawa yesu, say oju mo jade shino. Aji en free up on something. Say yesu ka yesebi, and the day I yonya member. Wait dear, you make any seni, I was coming your mother. Oh, yeah, one yam ya wazo. Yeah, one yam ya waza. Yeah, one yam ya wazo. Yeah, one yam ya waza. Yeah, waza de shima. Lève-toi, Jésus t'invite. Charge ta croix, viens à Jésus-Christ. Avec toi, Jésus, je suis vainqueur. Pour ta merveille, je te tiens par la main. Je ne te lâcherai plus jamais. Jamais plus. Tu m'as donné la vie. Jamais plus. Quels que soient mes problèmes. Jamais plus. Quelle que soit la situation, jamais plus. Je ne te lâcherai plus jamais, jamais plus. Oh, arile, la gone ikele, oi jolunyele, one ikale. Abola goyo, abola gole, abola goyo, muzuna nyole, muzuna yo, plena yo, plena yo. Como sobe, to get all of your blessings. Yesterday is gone, a brand new day has come now. Get ready with me, for it is time. Jesus, I will love you more than yesterday. You turn my life around again. You are the way, the truth, and life. Oh, Jesus. You are the only one who cares for me every day. I won't cease to say I love you. That train of Jesus is coming, it's coming. Hallelujah, hallelujah. That train of success
morning is coming. Hallelujah, let's get on board. The train of life is coming. Alléluia, Alléluia. Le train de Dieu est arrivé parmi nous. Sa puissance est parmi nous. Parmi nous. La caméra. Bloquer le volume. Africa. Africa, oh yeah. Non, c'est pas oui, c'est Afrique. Africa. Nous, pardon, Afrique, protège-nous, notre mais Afrique, l'Afrique, Merci. nos ancêtres. A des problèmes, le peuple africain. Pardonnez. Bisous. Bisous. You can watch and listen to great and powerful messages from different men and women of God, preachers, prophets, teachers from all around the world on www.anointedtube.com. Hey there, this is Anointed Tube. Anointed Tube is blessing and changing lives around the world. We are a data hive of videos by preachers, gospel ministers, motivational and financial speakers from around the world. We need your help and monthly donation by clicking on the donate subscription button on the homepage and also on the video page. You choose the amount you want to donate monthly. Nothing is too small or too big. We are targeting 5,000 people to subscribe now, and we need your help. It is remarkably easy to navigate on the site. Simply click on the photos of any preachers of your choice in Africa, America, or elsewhere shown at the top of the site. Scroll down to see the preachers' pictures. Click on any of the pictures to start watching and catching up with videos from your favorite ministers. Videos can be shared on all social media platforms. We need your help now. Hey, I believe you have been blessed by this wonderful music video. Please do not forget to share the video. And also I'd like to say it's not only enough to watch the video online.
It's also good to invest in these artists by buying their CDs, going to their conferences and their concerts, in any way you can to financially support them so that they can continue to do great work like this to bless and uplift all the people. So remain blessed, be great, be wonderful, share the video.